Athárgastala bazar furi zargói diya, cúkkurbar oindó accíl de, e far íbar dhák ói. Athárgastala bazar dhák ói de. Aijja 1 tarík 6 mac. Myanmar আপনারা জানেন, ওদের অনেকগুলি ethnic group যুদ্ধ করছে। এই এখন দেখছেন আরাকান আর্মি যুদ্ধ করছে। আর তাদের ওই আমাদের সীমানার পাশেই দেখবেন। Assalamu alaikum. Aijja 1 tarík 6 mac 2024. Aijja yó aigílam onorár muúntu kessú Ruáingar ocántir hóbor loiyóre. Ó mor Ruáinga zati ókkol, aijja yó abar Bangladecór kemfor mazé oindóra diyé kemp taró Haththálgattalar bazar hoódde yíanor mazé. Ó mor murubbi ókkol, mor bazi ókkol, tuáñráre fottí din, fottí din, fottí thaimor mazé añára hoót así, Bangladecór mazé añárár bái boináin asó de onorá úñciyar. Etará zendilla wada goijjé hóram manúic ókkolé, ze niki añára zetákkal foijjonto kemp fúrai félai no fari, Ruáingare Bangladecór kempottú dafai no fari, etákkal foijjonto añára fura diya tákiyum. Héndilla zendilla hoiyé, héndilla itará lagadar gorát asé. Kintu añár koum ó héndilla norom nái, héndilla agottú gúnzai no táke. Óde óde zendilla oindóra der, héndilla duizon dóri félaiye. Ziañta, hócca hócca fuain duizon dóri félaiye. Toi yíanolla bóli bicí cúkuriya gorá zar. Hás gorí dóijjo dóri faijjó de yíanolla bicí gom lager. Oin fura diyé de uá, ya agottún onorá haré haré dóijjo de ekkána gorí soóna. Eggúare maredde héndilla dahái, ar eggúare héddurór mazé dahái na ya. Agottún maredde ítari ba soó. Mor báiyain, abasoré bon gorí diyé de, bicí uzor hísabe mui abasoré bon gorí diyé onorá dahómot de. Endilla social mediar mazé bicí uzor asé de híin dahái no fari tálla. Toi ei itará zettór mazé enkor, tui yar age hoçé hoçé dóra diyós enkor, hóde añí honikka oindóra no di, aijja noiya, añí tuáñrattú maf sai hénkor de. Mani oindóra di de, añí tuáñrattú maf sai, añáráre zonoré 500 tiañ dóri di, oindóra di de félai di. Ó mor murubbi ókkol, mor bazi ókkol, Ruáinga hálot onorá dekón né. Ekzonoré 500 tiañ, 500 tiañ di, oindóra di de félai de, oindóra di giyé de 500 tiañlla bóli. Toi bicí cúndor marer, aró zon asé de hítare yó sóo, saá felo komotot. Itará háli marer de nái, señsa señsa loi zadde sóo, itar abas sóo fúni faribá. Añárar kemp tará fai bollokor mazé bolbi, oin gaccé itá dóijje diya. Itá dóijje diya. Itá dóijje diya. Tóile iya zon, duizon dóri félaiye. Ya itaráre ki gorá foribó? Itarár insáf hondilla aiyé? Mui zodi ke onoráre homot dóile, insáf mottú dehá diya foré dóile, cúndor gorí Kiristane zendilla Isa alaihissalamore mari félaiye, héen gorí uggúa átore ikká gorí thani gorí uggúa giya no goríya. Kiyó sóra hoó íbariya. Cúndor gorí gasór mazé héndilla gorí bañdí, zar zar duan ókkol fura de félaiye. Zar zar gór bari furi giyói. Híine zai zai itará, iínoré mari félai no faribá. Mari félaiye héen gorí fura giyói kissá. Ó mor bazi ókkol, mor murubbi ókkol, zattú zetún guccá asé, hétun foijjonto mara foribó. Zetún guccá uçé, beggúne bera sura no, ezzon ezzon zade maribá. Mari, mari, mari nizor guccáre homa félo. Eddúr be zaha diya asé de, mari félo né goile, mari félaiye, híte furai giyói, ar tuáñrar guccá táa zaiboi. Guccá ham no dibó. Toi cúndor gorí bañdí thaki, dini zonoré ekku fúañti, dui sair zon mili zai zai mari, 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 onorár guccá homa félogói. Yala hotá de huát así, fura diyé de híyan ekkána gorí soó onorá. Bicí ocánti lage, ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol. Ki hoitám, haré hoitám, are hoibar honó nái. Toi duróttu uggúa báiye video goijjé de héndilla video, video bicí asé. Kintu añí bari gorí 10-15 sekend ekkán video onorá soó. Athárgastala bazar furi zargói diya, cúkkurbar oindó accíl de, e far íbar dhák ói. Athárgastala bazar dhák ói de. Aijja 1 tarík 6 mac, 2024. Tóile mor báiyain, yala iín hoóñtte óiye de, mamala aijja cónibare. Giyé de háliya cúkkurbaror din, zennó Bangladecór dui lombor raza asé, hé uggúa kemor mazé aiccé, onora beci sábainde deikkó. Tóile yar age yó AK Abdul Mumen accíl de híyontún oindóra dil. Giyé de háliya Abbas zetor mazé yala dui lombor raza ibá aiccé, aiyóre tará hé uggúa ki hoiyé? Aññí aiccí de tuáñrár hál haliyó saibólla, tuáñrár kemor mazé dhoilla bodhoilla hóram manúic ókkol uçíyeré zulúm gorédde añára hoói fari, añára APBN ore bol barái diyum, baade tará tuáñráre sóolibó, mane dhoilla bodhoilla hotá aññí onoráre fore buzái diyum. Age e uggúar bídiyo onorá soó. Kiyólla mamala iín uçí aiyér, kiyólla mamala iín ór, hár zoriya ódde ó murubbi ókkol, mor báiyain ókkol, onorá, añára honikka obuzá así né honó? Nái. Allaye añára buzí fari de héddur takot, buzí fari de héddur siyasot Allah añáráre diyé. Eén óile agottún e uggúar bídiyo gán fúno, aññí odiyo hísabe fúnaiyum uggúar fotó di. Fúni baade aññí kúl hal meli kessú hotá buzái diyum, kintú zeénnin onorá añáttu lagibó de héddur gorí buzái diyum onoráre. Onorá ekkána gorí bídiyo gán fúni soó. এখন প্রথম কথা হলো, এই যে FDML, যারা নাকি বিতাড়িত হয়েছে তাদের নিজ ভূমির থেকে, তারা সব কিছু ছেড়ে আসছে। কাজেই তাদের তো ভবিষ্যৎ কী হবে, তাদের কিছুই অনিশ্চিত। সেই জন্যই আমরা অনেক আগের থেকে বলে আসছিলাম যে এদেরকে তাড়াতাড়ি যদি আমরা রিপাট্রিয়েট না করতে পারি, এখানে অসন্তোষ জাগবে, এখানে ইন্টারন্যাশনাল টেরোরিস্টদের একটা হাব হয়ে যেতে পারে, আর এখানে অস্ত্র ঝনঝনানি হতে পারে, অনেক কিছু হতে পারে। সেই হতে পারার মধ্যে কিছু কিছু আমরা আলামত আমরা দেখছি। এখানে কয়েকজন, মানে গুটি কয়েক লোক মায়ানমারে যারা যুদ্ধ করছে কিংবা অন্য ধরনের কর্মকাণ্ড পরিচালনা করছে, তারাও এখানে তাদের আনাগোনা দেখি। আর সবচেয়ে বড় ভয়ের ব্যাপারটা হলো আমাদের, যেটা আমরা সবসময় ভয় করে আসছি, আমাদের দেশ কোনো ড্রাগ তৈরি করে না, কিন্তু সেখান থেকে ড্রাগ আসতো এবং এই ক্যাম্পের মানে কিছু সংখ্যক লোক এর সঙ্গে জড়িত হয়ে গিয়েছে। আমরা তাদেরকে চিহ্নিত করার চেষ্টা করছি। আর যারা এই রকম অস্ত্র নিয়ে ক্যাম্পে আনাগোনা করে কিংবা রক্তক্ষরণ হয়েছে, আপনারা দুই চারটা দেখেছেন, তাদেরকে চিহ্নিত করা হলো আমাদের মূল কাজ এবং তাদেরকে আইন অনুযায়ী তাদের ব্যবস্থা নেওয়া, এই সবগুলি আমরা করছি। আমরা এই আজকে এই APBN ক্যাম্পে এসে আমরা তাদের খোঁজ খবর নিয়েছি, তারা কি অসুবিধা ফেস করছে, তাদের সুবিধা অসুবিধাগুলো শুনে, এবং আমরা এইটাই বলেছি যে বাংলাদেশ একটা ইতিহাস সৃষ্টি করেছে, জঙ্গি দমন, সন্ত্রাস দমন, এবং কোভিডের সময় আমাদের এই যে আমাদের পুলিশ বাহিনী যখন সবাই মানে যার যার অবস্থানে চলে গিয়েছিল, আমাদের পুলিশ বাহিনী কোভিড সময় আত্মমানবতার সেবার কথা বলুন, জঙ্গি দমনে বলুন, সন্ত্রাস দমনে বলুন, তারা যেই ভূমিকা রাখছে, আজকে APBN এই জায়গাটাও সেই ভূমিকাটাই রাখছে। তাদের দিন নাই, রাত নাই, সবসময় তারা অ্যাটেনশন থাকে যে কখন কি ঘটছে। তা আমরা তাদেরকে বলছি, তোমরা উদাহরণ সৃষ্টি করেছো, বাংলাদেশ যে এগিয়ে যাচ্ছে তার একটি কাজও মানে তোমাদের দ্বারাই হচ্ছে, কারণ তোমরাই শান্তিপূর্ণ অবস্থায় রাখছো বলেই আমাদের দেশ এগিয়ে যাচ্ছে। এদেরকে আরও ভিজিল্যান্ট হওয়ার জন্য, সন্ত্রাসীরা কোথায় আছে সেগুলো দেখার জন্য, আর তারা যেন আরও ভালো সুন্দরভাবে কাজ করে, তারই কিছু পরামর্শ আমরা দিয়েছি। আমরা মনে করি আমাদের পুলিশ ফোর্স অত্যন্ত চৌকস, অত্যন্ত তারা নিবেদিত, তাদের অর্পিত দায়িত্বটা সঠিকভাবে পালন করছে বলেই আমরা আজকে ভালো আছি। Thank you. Sir, আরেকটা বিষয়, এই যে ইউএন সংস্থা এটা ঠিক নয়, সমস্ত ইন্টারন্যাশনাল, সমস্ত দেশই বলছে তাদেরকে ফেরত যাওয়ার জন্য। মায়ানমার, আপনারা জানেন, ওদের অনেকগুলি এথনিক গ্রুপ যুদ্ধ করছে। এই এখন দেখছেন আরাকান আর্মি যুদ্ধ করছে। আর তাদের ওই আমাদের সীমানার পাশেই দেখবেন চিন রাষ্ট্র বলে একটা ভূখণ্ড রয়েছে, যে তারা বলতেছে নাকি স্বাধীন। তো এইরকম অনেক অনেক মানে ঝামেলা তারা ফেস করছে এবং তাদের আমরা অনেক সময় দেখেছি তারা আমাদের সঙ্গে যে সমস্ত কমিটমেন্টগুলি করেছে, আমাদের ড্রাগের মানে সমন্বিতভাবে কাজ করব বলে আমরা একটা এমইউ করছি। এমইউ পর্যন্তই শেষ, আর কোনো কাজ তারা করেনি, সহযোগিতা করেনি। আমাদের এদেরকে ফিরিয়ে নেওয়ার জন্য আমি মায়ানমারে গিয়েছি, সেখানে আমরা একটা এমইউ সাইন করেছি। কিভাবে 2017-তে কিভাবে এরা ফেরত যাবে, তার একটা এমইউ হয়েছিল। সেই এমইউ পর্যন্তই শেষ, তারপর কোনো কাজ হয়নি। আমাদের সব সংস্থাই কাজ করছে তাদের ফিরিয়ে নেওয়ার জন্য। আমরা মনে করি তারা ফিরিয়ে নিবেন, কিন্তু সেই দিন যত দ্রুত হয় ততই আমাদের জন্য মঙ্গল। Thank you. Tóile mor báiyain, e video eddúr, eggúar nam Asaduzzaman Khan. Tóile eggúa fodán montiri ódde raza lamattún. Eggúa ettór eggúa manúic óiyori, híyoggúa kemot giyé mottor kalla ettór mamala óilo. Giyé dé hailla cúkkurbaror din híyoggúa sófor goijjé Bangladecór refuji kemor mazé. Tóile híyoggúaye boóut zaga boóut zaga, boóut dhoilla boóut dhoilla hotá ókkol hoiyé. Zeén niki eçé yó hoitó saádde, eçé Ruáingar kemor mazé hóram manúic uçí uçí maramari gorér, tará oziranit fori giyé goi. Taráre hondilla gorí añáráttu sóoñla foribó de híanor giya talac añára gorír. Baade yó añára ítara Bormár mazé defélabolla hotábattára hoór, toratori toratori añára defélai faijjúm. Toi refuji kemottu, e kemottún añára hóram manúic ókkol dóri félabolla dhoilla boóut dhoilla dipartment ókkol di rakír, di rakkí. Héen goittó saár. Toi hóram manúic táite nodibó. Hóram manúic táite nodibó, ze aiyé te hoó, zedin aiyé hédin baade kalla mamala ín cúru ó. Yían onorá buzó goi. Éçe añárattún buzíballa honó giya nái. Éçe Arkan Armir baboti hotá hoór. E Mog bagiye militeri loi larái gorér. Toi héçe hon hísab gorí mani Ruáingaré dibó. Ehón de Arkanor mazé Ruáingaré diya forer, engole Mog bagiré diya forer mani. Mog bagi ebbe militeri dafai hál hañsúrar. Toi militeriye añára Ruáinga kissú báiyain ligil goi diba, kissú Mog bagi ligiyé, ar kissú militeri ligiyé. Inor hon halot Arkanor mazé, Bangladecor halot eddúr maero. Bangladec zetákkal foijjonto fura diya nal no óiyo, etákkal foijjonto hóram manúic fura diya tákibo. Zetákkal foijjonto hóram manúic asé, hétákkal foijjonto pablike marat tákibo. Hotá yián eddúr, mor báiyain. Tóile Arkanor mazé zennín kissú manúic militeri ligil goi, ar kissú manúic Mog bagi ligil goi. Kintu bútottún militeri ligil goi de inor babote kissú onoráre hotá hoiyúm, uggúa báiyor telifón kilip ekkán fúnaiyum. Beci manúic zohóm háiye, kissúr át háçi felaiyé, kissúr théng háçi felaiyé, ó mor bazi ókkol. Fothó hín sosiyal midiyar mazé aní dahái no fare, dairek foranor cót goré fán. Át háçi fela óiye théng. Endilla añára tuáñra juan juan hoicca hoicca fuain. Hítara lizai. Larar dhebarar buli hoiyóre ó bazi ókkol, át théng háçi felaiyé. Háçi, amotto gom óile bóle, abbar za foribó. Toi itará hondilla gorí daibo, híanor rasta to tuáñra no fare. Mor báiyain, ocánti lage, dun ocánti bidibi gorí, becór mazé héddur ocánti gorí hotá hoilé, onoráttu fúnte gom no laibo né? Onorá añí báibar ekkán telifón rekod, onoráre fúnai, kintu zennó zohóm háiyore dhakthánár mazé asé, héndilla uggúa báiyor telifón kilip añí onoráre ekká fúnai, mor bazi ókkol, fúni só, onoráttu hámaka ocánti lagibo. Gom asó né bái? Alhamdulillah, gom así. Honnán de no sinilam. Añí Mujibullah hoidde, tor Feruba buro. Assalamu alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Giya ki tottú giya théng tún lusan ói giyé de? Añár to Allah dile de théng tún lusan no, hátor mazé duk fai né, hátor duk fai né, ar ki duk fai de, théng mazé de, hátor mazé, kiyó théng hári felaiyé, kiyó át hári felaiyé. Toi giya ki Mujib, tuáñra iín hoçé duk faiyé de, Busidongor mare na? Oi, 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 oi. Toi giya hoidde, ki buli hoidde, añí hailla giyaré hoiyí né, Ataullah bodda tarare? Hé. Te Ataullah bodda tarare hoór, Ataullah bodda bóle no accíl de, añí raitta goijjí de, hoóle raitta neeli no fare to. Hé. Te añí Ataullah boddaré buzái no fari, añí ehón mammare de, dóro, kol mari baade ona to hotá hoiyúm, toi giya ki eçe fuain foijjé din hoçiyar hoçiyar. Añára family tin zon así né? Há, tin zon haré haré fuain? Tin zon añára zon né? Há. Belailla au, Doimara, Koila Sala, kidde Belailla buli hoó. Ói, ói, giya Defa Solimor fua. Ói, Defa Solimor fua né, ar uggwá Bazar Farar iyanot. Há, Bazar Farar iyanot to thík asé, ar gin, ar sair fañs zon asé de ni? Ar gin beggín 14 zon asé de, ar gin laba dokor asé sair zon. Há. Sair zonor mazé tin zon duk fai na, ar zon lun asé, tar bade, Fitur Fara dua. Há, Fitur Fara, há. Fitur Farar ekzon asé. Há. Ei Lambailer asé dui zon. Ó, no, ere añára, tui hailla bu kol gorí ere inisare hoiyé dua. Ói, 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 ói. Te añí ita tui lombor loi, lombor loi bade tor ere kol mazi toi ere tuáñra lai tura mura añára group bañdí de, inottu tiañ tulí to. Há. Te tuáñra yala dabai dabai goron ni tara, dabai no gorer? Dabai endilla gorer de, mane dabai endilla gora fore endilla no gorer ne? Há. Ói, itara gorer de endilla loi renda ala dile bout aram óiye ne? Há, u te kane abbe fari giye de itara kene? Te kane abbe fari, itara kane de, ar turma ala dile bout aram óiye bola. Ó, ó, iri, ó, iri. To giya ki tuáñrare, tiañ in dile? Há. Toi one toré ibá mare kol marile lot aibo, to toré zenna tulot hoó, na tulai faribi de noni? Há, faribo, añí u, ere Mahnur asé dua. Há. Mahnur, Mahnur, lere gura barua. Há, há. Are rongo. Oi, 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 há. Há, Mahnur, Mahnur asé de, Mahnure tiañ falta, are Mahnur asé dile fai, maiya Mahnure daka sine. Há. Añí aijja Mahnur aijja ere dake daki. Thík asé, thík asé. Tóile añára beggúne tuáñralla bóli tiañ tulí to. Te añára mane hodún bongo, hodún faiyí bongo riyóre kuntu tuáñrare ere bóri diyum mane, há? Mahnur asé dile faiyum ne? Ói, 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 ói. Te, are bisa tara mane, añí mane ere Mahnur daka aijja ói dua. Há. Mahnur asé, añí ere, mane añí jai, no, mane no faite, iyan to no loriyum. Ói, ói. Ói, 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 to thík asé, thík asé, to thík asé ni, to añí, Ataullah bodda tara diyo, mane tui lusan no diyan hoiyum ni buzaiyóre. Ói, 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 tuáñra duk faida, tuáñra duk faida kan. Ói, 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 thík asé, tóile, giya ki tuáñra farat mare bóli daki fariba né naki tuáñrare barai no dibo? To barai no dile añára to lorai gori bela no lagbo de. Añára itara mane gom giyé de re. Há. Añára to lorai mane lorai bela থাকে, añára no zai no hoi. Ói, tuáñra no zai, no zai. Há. Ói, de nile óibo, hono boitte tuáñra neli zai faren, saiyo, hono boitte gom tom óiye re. Neli zai faren, saiyo to giya ki u Defa Solimor fuaite ki, beci luksan ói giyé niki? Ita to se ói giyé, se ói giyé. Há. Allah dile de sen to hara no gore ita to. Há. Ói. Ar zon asé de, Libya to bata sala, bata sala, bata sala hang ói giyé. Ói, tar plastic diyóre bar bar deri de. Ói, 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 ói. Ói, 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 thík asé, ere tor hotá iín añí record goijjí de, ere añára bennó nai, tuáñralla tiañ tulí far group ottu. Ibá amáre diyum diya tor hotá iín. Ói, ói. Ói, tóile rakí né, tói thík asé, mane faibi to, tuáñrare de, tura mura dibo, hoddé ni tuáñra faiba, buijjó na? Ji, ji, mor báiyain, ó mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onoráre e clip án fúnaiyóre mottú honó kessú fua no forer ni? Mor hotá óilde, onorá zodi ki héndilla rasta foódde óile, étarare modot goró, modot goró, modot goró. Tarár beci behál, ítarar fothó yó eçé social mediat dahái no farir, eçé kiyór át hári félaiye, kiyór théng hári félaiye, kiyór fet hána óigiyoi, kiyór suk hána óigiyoi, endilla. Ó mor bái ókkol, onora thumbnail-or mazé ekka ekka dekí faijjó. Ere direct añí no deháir. Toi endilla ere añára Ruáingar hálot, hás gorí Bangladecór kemor mazé sailé kemot ocánti, Mog bagi lidar dehí Mog bagi mari féler, military lidar dehí military mari féler, ar kessú Ruáingare Ruáinga mari mari féler. Mor báiyain, zetará añára barkule decór mazé cántit así, añára Allar hañsé rannecir mazé uçí munajat gorí dua goríyum. Ze niki añára Ruáinga koum, ze zaga zaga ocánti asé, Allaye taráre cánti aní douk, hénkoi. Hás gorí mor báiyain, onora video gán fura foijjonto saiyó de yíanolla bóli beca beci cúkuriya. Eddúr mazé video fura dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.